Khrist sungah kong it uh nu le pa le naute, tuni hih nungngaihna Lai Siangtho sungah Pasian i lungduaina nakpi takin ah i mu thei hi. Hih Lai Siangtho sungah a nungzuipite tungah gentehna genin, lo sungah tahum a cih pen bang hiam, tang a cih bang hiam, khaici ci-in ah, khaici vawhpa Topa Jesuh in ah khaici a hoih vive a vawh hangin ah dawimangpa hong lut ciangin tua khaici pen tahum in ah hong piang in ah a hoih lo in ah a mite tung panin ah hong to hi a cihna hi. Tua manin ah leitungah en leng a sia le a pha, a hoih le a hoih lo cih bangin ah na om den hi. Pasian piak, Pasian kiang pan hong pai pen a hoih ahi hangin ah dawimangpa in ah mihingte sung pan a hoih lo in ah hong piangsak thei hi. Tua manin ah ei leitung mite zong i lungsim sungah lungsim hoih i neih hangin ah lungsim hoih lo i neih hun zong hong om hi. A hoih i bawl nop mahmah hangin ah zetna i thuak ciangin a sia i bawl hun zong hong om thei hi. Tua khit ciangin ah leitungah en lehang a hoih nading vive a deih khat le khat nangawn zong a lungsim kituak nawn loin khat veivei ciangin dawimangpa zetna hang tawh a ki-it pipi zong kitawng thei hi. Tua ahih manin ah en lehang itna zong a hoih mahmah hi a, khat veivei leitungah a kitengte nupate en leng a ki-it mahmah hi napi in ah ki-it lua liangin ah dawimangpa zetna a om ciangin ah zong kitawng thei zel hi. Tua khit ciangin ah mi hoih mahmah i cihte zongin ah a sia in ah gamta thei cih bangin ah a hoih lo panin ah a hoih zong Pasian i a vaihawmnate a telsiam a, a kikhel mite leuleu in zong hong kikhel thei hi. Tua ahih manin ah tu laitaka a hoih khat pen nidang ciang a hoih lo in zong piang thei a, tu laitaka a hoih lo pen nidang ciang a hoih in zong hong piang thei cih thute hih Lai Siangtho in ah nakpi takin theisak hi. Ahi zongin ah a thupi penpen in ah thukhen ni hun ciangin ah a hoih i hih ding a thupi hi. Tua ahih manin Pasian lungduai mahmah ahih manin i mawhna tawh kizui-in thakhat thu in thu hong khen pah lo ahih manin leitungah mawhna a bawlbawl, siatna a bawlbawlte zongin ah a mawhna dan thakhat thu in thuak pah lo in ah tua bangin ah mawhna a bawlbawl zo lai hi. Tua pen i ngaihsut dingin ah Pasian in i kikhel nading hun hong pia hi ci i phawk ding hi. Tuni in ah tang le tahumte a nih in po khawmsak in ah, ahi zong ni tawp ni ciangin ah thukhen ni hun ciangin ah a hoih lote meikuangpi sungah kul ding le a hoihte in a Pa nopsakna ngah nading cih thu hih Lai Siangtho sung ah i thei hi. Tua ahih manin eite in ah tuni tu hun laitakin ah i nuntaknate kingaihsun in ah i lungsim hoih lote kipuahpha ding, i gamtatna a hoih lote kipuahpha ding, Pasian in kipuahphat nading hun hong pia hi. Ni tawp ni ciangin thukhenna hun ciangin ka kikhel kei leh tua bangmah in ka paisuak leh bang tuak ding cih ngaihsun in ah kidop huaite i kidop ding a, septuakte i sep ding pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in ah i ngaihsut ding ah i innkuan sung, i bangkua sung i sepna ah ni tawp ni hong tung leh bang ka ci tam? Tuni in ah innkuan sungah kitawngtawngte, ka zi ahi zong, ka pasal ahi zong, ka tate, ka sanggamte khat peuhpeuh tuni mahmah in a si ding leh bang ka cih tam cih ngaihsun in ah thukhen ni hun ding phawk den lehang, tua hi leh i nuntaknate kipuahpha zo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni Lai Siangtho in ah eite i kipuahphat ding hong deih a, Pasian deihna tawh kituak in a hoih lo lam pen in a hoih lam i zuih nading, tua khit ciangin ah itna i neih nading, eite i sepna i bawlnate ah Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo cih ngaihsun in ah i kikhel ding hong deih hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Pasian thu tawh nungta in i kikhel zawh nangin, Pasian deihna bang i nuntak zawh nang, a hoih lo i sepna i bawlnate khat khit khat in ngaihsun in ah tuate kikhel in a hoih lamah kikalsuan zawh nang hanciam ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tawh thupha pia ta hen. Nakpi takin.